Junnu nunarsuarmiitilluni akornatsinniilluni qanorluunniit ulloq alianaatigigaluaraangat, qanorluunniit aasaqatigigaluaraangat, qanorluunniit juullerpalaatsiginngikkaluaraangatta tussiartittarpaatigut qaammarput una. Taamaattumik pissusissamisoortutut isigaarput ullumikkut ullaaq manna aallarnissagipput qaammarput una tussiassallugu. Det er jo lidt over et år siden, at vi begravede far. Der blev i den forbindelse sagt og skrevet en masse smukke og tankevækkende mindeord om ham. Og vi fik så mange fantastiske tilkendegivelser fra folk alle mulige steder fra. Ja, ukioq ataaseq qaangiuppoq, ataataga maani iligatsigu. Taamani oqaaserpassuit allattarpassuillu kusanartut tuppallernartullu inuppassuarnit apuunneqarput uatsinnut sumi tamaniit. Men også under hans sygdomsforløb ringede og skrev og sms'ede folk. Og det var så bevægende at få lov til at opleve, og vi vil sige tak. Men det er nu i livet, at vi helst vil huske far. Kisianni aamma napparsimanerani sianertarpassuit, allattorpassuit, SMS-ertarpassuillu malinnaaffigalugit killitsinnarlutillu qujamasunnaqaat. Kisianni massakkut inuunitsinni ataata eqqaamarusupparput. Qutsiangisoq qilammi, najugimmat sumi inninni. Torlorinnga, torlorinnga, pissarat inunera, pigivik.